hami ima ulon nami. Atong dihamu pada nami. Diari nabudari Gabi manggabi. nunga takas husat hami hamu jalan nunga APB tua ni ulota. Noeng pe narak mangidu mahita. Tomata nomor 2 debata asa diramoti hita dina mangulahun ulota. Namangidu mahami pada nami. Gabi manggabi. Asa anggiat marmula gabi marmula horas. Dihabis saran don na siajur mula-mula dia sudutat do yang gupur basopa. Baim majo dihami godang mula-mula las paduma tu godang sopa. Dapat tema nama do nami. Mau lihat mapada rame dong ada ko godang mula-mula. Anggi amat tu marmula gawe marmula horas. Naeng pedi kita saluna. Asarap sisa dan lihat kita di anak doh boru. Asa monotor lihat kita. Bolotung pe sehali kita mangaliat nongguk ma di si uhumna. Atong nama lo namen. Asa lihat gawe lihat perhorasan. Ngai dia buru nami Ponortor Pandogui. Robot son itu. Asal lihat panggabian lihat perhorasan di selalu namun asuh anak dohot buru tinadeng ni damang nang sor madon bama godang lihat di dapoton nama lo nabi.
asa masih suka jo dia hula-hula munaon amang boru di namar hamarangi anon huwas hatami be partikian di hamu. Jadi songonima asa masih suka kita damang ngeborkat siap bona gordang las ihutok kauma satu babon. Nama lo nami asa angkiat nian akadame di pudian di damangon asa masih pasaran dame saluna yakkan warhamarangi bamajo godang syuk-syuki dapat tema nama lo nami. Jadi dus marhata songonima godang siu-siu di hita namar hamaranggia teh nang pe asa tapasa tu burut ta nang pe mang burung ubas satamnya partikeno di hamu asa pitahamu ma tortor muna sama di hama buru nami pitahamu ma tortor muna kamang boro. Ya, amang namalo nami. Asarojo hami. Maniu-niu manopay hula-hula nami. Bajo namar parumuat tu si. Dapoton namang dapoton. Ya, asyak kakak dapoton.
sonima tulang, na tulang. Di tangiot Tuhan do akatangyang muna, torop akapinopar muna, lumobi mahami boru bere do pumuna. Siya ninak tarbain. Dang, ikonadong do na humurang di palak kanami, di pemereng namin nasa legnon. Alay, ibagasan tikiyaw, di haroro namin mga marsoba Tuhan muna. Asa salpo masaluhu na asa boy itu pa sa luhu na ulaw ta siya mamuka sahat to na mangudungi. So ngani lang road sa legnon na. So ngani majo hata siya kami, boru do bere do pumuna tulang, maulate ma. Maulate kabe masalah horas. Songoni mahita bona hasutan anu ngaro boruta manobahita kita petamado nama masu-masu nasedia ase rohita amang nama nami ala nongro sobani boru nami hami petamado nanaing masu-masu parboruan nama salukna ase bae jogodang na godang pasu-pasi dapat namang nama lo nami. Songo dia emang muru, pai masuk tau ujungi totor boda sehuton, adong da beneng si dohono muna menang adong da beneng si pangidom muna.
Alanya dong lepian non waktu di hami ilia kamu tulang ba molorong pe Panginoon nami ba anoma. Jadi asa simpel ulota jadi soni matuhita boru beres soni saluna. Unak kita dodo asa murah-murah suruhannya ka hula-hula ta ay iya dong na perlu. Soni mahata siya naw pasatan matuhamu tulang acaron. Jadi sokot dia amang boru dos rohata tau jungi mah. Gabi tulang gabi. Atong pa maso tau jungi hami uloton. Iya. Tuhamong boru nami selalu na mauliat di hamu apang boru do itu kalay. Alay marpangido kami gomos. Orang tua muna. Aseboy simpel uloton. Ase utar unang mulak kamu nak. Jala urupi hamuan no di perhubasan. Asa sikop ulon ni bapat tahun. Songoni mapanggilan nami siapa na hasuhuton. Songoni dia mang baru. Puasa tanai mah. Gabi tulang gabi dapat tulang mah. Atong nama lo nami. Dinong dos tahi nami. Hami bona hasuhutan doh baru nami. Adok katani nama dua nama dok tinahoy tio binay kepadohatan. Bae si tio dohot bain godak kasehatan. Dapoton nama lo nami. Dapoton. Tuhut Pai 2 Marga Sinaga Nadong di Tanjung Baringenon. Bere nadong di Tanjung Baringenon. Baju amang godang pa panomonumoni. Dapoton amang. Jadi songonima amang tua apara sidoli ala nunga sahat apara sidoli nami amang tua nami ipo gunia laman nami partikianon ipasahat tami tua amang tua nami songonima mau lihat Tong nama lo nami asa lihat di hami zona tua nami on asa jumpa songon tua tepulan si begading dulu si perdingdingan asa horas untuk kami na orang-orang gi mamar suari ringan dawat to namang musik nai
nauli di hari ini ganon. Ima na marbikas na parjolo tahorason na 22 tahun. Merhitei rodo hami donga samargamu donga sabutuamu ima songosu 2. Gabi mang. Molo songo kami madokon aparasidoli dang holan hamu na kehilangan doho hami. Atong marhitei tujulan niarion nang sidohon nami tuhamu na salukna. Tong do songon na tua asa gajang men na tiang ni rumah uga jangama tiang ni sopo. Nunga gajang umur na tua tahun segumajang ma umur ni na poso. Ma tutu. Marhitei tong do dohonon nami. Terlumobi ma tuhamu na sude ginoparni amang udah namion. Napos dorohan nami ka parasidoli dia kaya nakon nami naikodos dorohamuna. Sebenarnya molo dihamatianon omma sahi naso tertangison. Alana magopu daging hasil nang pikiran terlumobi ma dia ka persirangan di daging. Atong marhitei sian hami kadong atubu muna. Napos dorohana ami naikon hato ma terapul rohamuna dia puli tuatai. Ima songon hata nami sian hahanggi muna su 2. Namang urut tu siap para sidoli jongjok kami di son songon tad dan adohot timer habu ni roha hupatu pahami do akka sifalas roha alainang pesongoni iala hatahami amang akka bapa ala songonod do pe akka partikian mungkin akka dongata dang riri do peson atong marhitei hami mangido tuhamuna manang mangala hata molo penian tung satok kinai tu pasata misongon gatini karang bungai akap para sidoli banapos marohamuna songoni ma sidonon name tuhamuna bonasuhut. Mau lihat mang. Barong do sidonon nakaburut ta. Jadi pay masuhu boru inaroha songonon. Ala salilingon ni bereng jala ni aku adoi nang pe pinaboto-boto na tuon di na orang sehat molo anggiri arisani saitong do di huton molo pedang bui di dalani saitong do di balai manitipon akka si bainonna atong marite innarohanami sian arisan las di sumbanian upasatami sonan anggaran dasar alaina tape tungso sadia bahita do namanot tuon inang udah basi donon nami asa titi masih gopah golang-golang pangarauna tungso sadia pei nang tafatu pai siadus ni rohatai batu hatta matotong namanggo kipasu-pasuna Ma tutu. songoni majolo sawati songon hata ita baik ka dongata na orang marangi song-songoni boru bereng mulo tungadong boru ma boru sadahata na aparasi dulu. Bapak ton mulai ala Kristen odo persirangan na sukses na jadi ubang ido kuhamu akang giku do iwotok ku saluk na inang taon unang lupa hamu baga baik kamu tu inang taon aw ani do sidok kunok kutuhamu unang lupa hamu sisi hamu inang taon nang pe babat tanang perjolo ingot hamu molo yakid daw molo ingot do hamu sisi hamu inang ton pasu-pasu tapedo salu na kapinop ni bapon
Songonima sidhonokku taba-tabani hatanya bakku. Mulai ate mak. Tung lasro nami akka bapa kainang. Akkalay amang boro na boro nami. Dina takas vida di parjongjong ta. Pangpang songon mata nyonggas riri songo babani suri. Tarida tutu songon hatan ni nama tua. Rapak na dota jom na remnita hidup guguna. Tung di patakas samudo tutu. Nasadahi ta saluk na nirahu ni poda ni oputa. Anggiak matutu marhite-hite dinarap sapar jongcok kita di bagasono bason sahak ma songon hatan ina matua dohonon nami. Asa tapu di sibagading ma di atas di dingdingan. Horas ma dihita nawar hula-hula buru nawar ha marangki tong-tong mahita hot marsi pairing. Madu. Aka para sinulia nak nidainang. Duk sipun ulota tortorta diopson marpangiduan dohami asarap hita nalahomonomu raja ni hula-hula ta saluna nang akkaraja ni tuturta rap sapar jongjo kita para siduli suang-suang ni nakaburo nami bere nami nang ibere nami borotung holan hatam mulya tepe nabuy hupas hatam isiwainon gugu ipoda nang pinasaha mo ang giya matutu jak ko nakaya nakotao ni ingo na sila di boda na pinasaha mo na terlibo bima ditaringo tutu tinong ta nang mabeluon sari akay ay nakotaon sila songo poda tay ang giya matutu ingo na sila diak kay jadi noyang piyang akka baba idoroha nung alas roha nami majalo hararo muna noyang pe asahabi maro nalaho berdapotok kamu idoroha nami las desima hita marsisiuk-siukan soalnya panggilan nami atong namalo nami asa warhat hami nalaho marsisiuk-siukan dot ha kinami diak ka anak ide nangon sa nepasatu sawi-sawi nami diak kaburu nami patara majo hami marhiti uning-uning kami asa warhat kami perde nami dapat tema namalo nami.
Panggorohan namin yan. Nang depinan rapi tamare bas-bas mangodos odasi na tuwa-tuwa ta bapata nong sarmaton. Alay hobar dia kapertikian. Mulutong ulak di songon ipe dia kapanotorata lasang rohata. Anggia mamarhiti hasadota di bagasan bason. Tugan dan akapas-pason ni Tuhan nalas jalonan ta. Terluwi madi hamak kaburu nami. Anggia matutu sarmatu makamang boru na boru. Nalau bayu ditok kami akka hula-hula muna. Anggia 17 tahun tu tanggona akka hasadaon di tongong-tongong di perpengota. Akka para siduli suang-suang nang dia kamang boru nami. Di soon ado kupatu pahami nagabe tadani hasadaon di hita ima Jabar. Morto songon dia penabui terpatu pahami narak patu pahon do hita sini narak majalo do hita. Ima tutu. Polotung na perlu lebih hurang pe bersaju kita para siduli. Oh. Jadi na berjulung Diopa perjabaran dihita saluhuna peparan ni oputa toga sinaga. Jalo hamu. Dosru hamu, jalo. Nama muse tu arisan sektor sadate. Ya, sektor sada. Oh, tu buru bere bere. Buru bere bere. Buru. Nyoto arisan. Dia sada. Jadi seorang ma aka anak ni denang dison narak majalo do hita ima Jabar Panoboli didus ni rahata na budari takas do hudok di tonga-tongata songon hata ni na dua tinali huli kuling tados tu huli molo hahana marulaon anggina ma nagabi Panoboli alay molo amar pangiduan narak majalo do hita hisada jalo do hita di Jabar Panopolion asa sa madi hamu. Neo Jabar diarisata. Dus roha isim niup. Asa tong ma dihamu ibig kami habiakan na songo nima. Ya, memang sisa da jalo ita. Sisa da jalo do hita anggoon. Alay habiahan na ipasatay matu kamu. Asa anggi asa sudia kana ulina saat akan adengkan. Pinitanya katangiang ta nang pinitanya kaulaton. Bay magodang hasahatani las paduma tugodang sitio-tio. Dapat teman nama lo namin. Horas. Alang asikop siak kami suhu P2 Suruh kita. seperti kiano ni pasatami matuhamu tulang nami pambumbus ni baba namion harga majutak partikianon di pasatami tuhamu raja nami marga majutak panamunumani ya berdala kita. Kapauduk kedua nih. Iya, itu kita. Maju. Kapauduk Muse. Kapauduk. Iya. Maju kita Muse.
ima padde nami. Ala borhat mahami madapoton raja ni mang baru nami. Laho pasahaton sipir ni todi. Asa beda mamajolo godang naho bartusi. Tidak kita lalu, orang-orang laut dulu. Adong do dihuti na tulangmu ima boras sipirito di. Asa dohonon masongon hatani si tua-tua, asa firma poki bahut balu pacarongan, saya firma todi musa luhutna, saya luzu-luzuma nang aka pacamotan. Matu raja nami. Asa si titi masyopa golang-golang pangarahutna. Molo petuk songoni sipirito di nabui terpatu pahami di bagasan partikianon. Saya tu hatama na manggohi pasu-pasuna. Matu tu. Jadi songonima dihita namar-amarangi namar dongat tubuh. Ala marna tapak do hita di son rap dot akaboru do beberenami. Jadi nuaing pakatayonon tikyon pupasatay majo tuhamuna dongat tubuh nami na hudapot tami di hutaon. Jadi mulia tema tutus sangkap na pinasa muna
dongat tubuh nami anggiduli nami simajutak narosian raya. Songoni manang dihamu keluarga nami amang boru nami molo petung songoni nakingani. Marhite har bue pir na boy tarbawa kami mada foto kamu di pogun ya lamamu. Gabe tulang. Asa hupa dua lihami mampadohon nami. Asa firma poki bahul-bahul padolongan. Firma to dimuna tutu saluna luju-luju ma dalam ni akka pangomoan. Matutu. Eme sita batua me na peligoman si borok. Marhite ne bon nami aka eme na marludu. Eme na marludu. Tua do pamuna di pogun ya lamamuna. Atong gokma di hamu tua salut nama hamu di parorot. So ni mapadoha siya kami aka hanggim na adong di huta tajung baringinom maliati ma amang uda torsoma. Hubua kami ulos. Dalam nami mangido tangiang siat tuhata asanggiat tutiki na mangihuton. Toktong diramoti tuhata manang di dia pehamu maringanan. Matutu tulang. Alai partordingna songon nahurak sikop huboto pada leton hatau kau mejo. So ni mados baru hatta. Jadi mau lihat matutu nakingani hupati kosami ma asa tung tingkil tatangi manang nabo HP ditaringot perhitian ni tangyang nami pasahaton nami do ulus nama Rabu tu hamu saluna na parjolo imas tu sude popara ni amang boru nami na pitu Di Vinopar na bangunan. pasikop siya kita pitu Anak tolu asa pitor boru. hato acarata Anak tolu boru obat. Ido. Baris tadison. Anak tolu boru obat. pitu. Taruh pak aku hulata. Iya. Laho pasahat dalam ditang yang nami mahami tu poparan ni amang boru nami na usar mato dapoton amang nahobar tu si. Ya, ala pamu. Ya. Ya, horas. Iya. Aka ulus paso-paso kami, ulus nasi roha tu aka paupun nami. Dapoton amang halal nasi roha gudang ibae. Ya, horas. Iya, tahu dut. Selas di roha mi marhite tayang nami tu. Nyo nakapirumus tol dinami tu bere nami. Dapoton naho partusi.
dia di tangyang nami tu akka para nami saluna dapat topat di nami naubar tusi. Ulos tu amar-hamarang gimana suhut ima parsaut ni marga si majorang amang boru nami bajo ida hina dengan nai. Sada silopa kadong, dua silopa puli. Molo tuk sesudepe hamuna ris dapotan ulos, alai sudima dapotan uli. Matutu tulang. Asa si titima siapa gulang-gulang pangarahutna. Molo tuk songonipe ulos na tarpatupahami di bagasan pertikianon, sa itu hatama na manggohi pasu-pasuna. Gabi raja nami. Tabani yamang baru doon nami do hata sakababa, ima songon hata poda. Tuaka bere nami, ibe bere nami, dohot pahopunami saluhutna. Gabi tulang. Songon ima dihita na sarobongan manang sadalanan. Molo tumpiaw jumolo madokata anon tauduti ate. Songon ima dihamuna saluhutna peparan nami. Adong do hatani nama tua nama dok yang gojolma nama ngolu siajolo do idaun hinaulina alai yang gojolma nama rujung ngolu siapudi do idaun hinaulina lapatanna molodung rap hita manortor tapak hita di bagasan pertikianon rapamu manortor di pogu ni alamanon ima di pertuaun ni na tua-tua monahon nunga be uli jaladenggan di kajolma na mangulu alai molodung tataruhonan non ibe berenamion tuinganan paradianan para satok kinani gomos hupang iluhami tuhamu saluhutna. Asa unang adong na beda pendapat, unang adong na makatai marsisarbutan. Gabi tulang. Sadama hamu, dosma tahimu, asa uli goarni bere namion. Gabi tulang. Molo adong do tubuh percekcokan persoalan diamu, rodo hatani halak madok, bereng ma, dung mate natoras nei, sursardo ianakon nei. Ido naro. Alani gomos mamang ido hami. Asa toktong ma di bagasan dami. Di bagasan sada ni rohamu. Molo tung dia pe akka sipatu paon. Dangadong maduai dos ni roha. Jadi di hornaima di hamuna marhite dos ni roha munai. Nakok kamu tok tudolok dapotan apa bagana lomak. Betul. Tuat tamu tutoruan dapotan muhal na tiyo. Matutu raja Asa nami. dohonon masong kata na si tua-tua. Asa lomakin na sili juang. Lomak so binabuan. Manak tu dia hamu mangalaka. Saya disima dapot akka pangomoan. Matutu. Asa pinatik kujur ma tutopi ni tapian.
tusiha mo mga laka di sima dapat akka parsaulian. Matutu. Asa pituin na guarni bulan sa 12 pito guarni ari 12 guarni bulan. Manang di dia mo matsari sa itong ma di ramo ti Tuhan. Matutu. Asa saat mazolu sahat tubatian ni tigaras. Nung sahat tabayan akka adat nauli tu bebera namion. Sa ililang may tatong mangulu sahat matupanggabian. Sahat matupar horasan. Matutu. Songoni mahata siya na pamuhay. Nuhay ko pa sahat matuhita ka na maramarangi. Nami burotong holan hata mo liate ma nabuy upasahat tami sika ni balaga ni roha nami dilas ni roha nami dia kasalunan na ulina denggan na pinatupa mo uli maroha mo raja nami martang yang marajay ito mata na martua de bata angge di pasahapos saluna aka paso-paso na pinasa mo na raja nami holan hata mo liate do nabuy upasahat tami di bagasan upason anggo di hata pangapuan anope sa limang apu alay raja nami tung ulahon nami do pangilihan nami diamu dung sidu anon hita pataruhon damang binufsito dimon tuingan na bersatu kinani tugun nami do hamu panakohon nami do hamu raja nami bartongan di bagas nalo pasikopos salu na akata buda do paso-paso diami akka parkelengomu sidu buti mahami akka raja nami jadi no yang pea katulang Gabi. asaroman yan hami nalahu marsopa mangalak paso-paso mangalak pohol-pohol ni rajai molo tungpe hola 10 jari-jari pas 10 sada sima jujung na boy hu bato pahami didok nama tua dang sudat pudun nang sosakok gabi palian dang sudat ada dok tuhum bope papen nami na susadia bolo tung bohabi parro nami katulang las marohamu di selani mangi hami karaja nami asa atur ma parcong-cong ni rajai asa rohami madapotop kamu so di mangi nami tulang Gabi horas atong iso malas pasat tami kapohol-pohol nami ati mang burat nauli tulang Mau lihat gabi horas. jadi asa warhati ta madapoton opung ta tulang ta apa pangaradean asa rohita na dia ka iboto nami sidi iboto nami na boro nami na kami madapoton opung nami tulang nami nalaho mamarsobat na sida hut neng mangalap paso-paso marhiti pohol-pohol na di sima jusong nami atong marhiti uning-uning kami patara majo kami dapoton ma namalo nami rohita madapoton tulang ta
hamu tulang nami rajai simbajutak oboba. Iya. Jalo hamu. Las mangihuk madot aek si tio-tio na. Iya, jalo hamu. Domamu sejabar di hamu pariwan nami. Iya, boru nami. Boru bere ni simbajutak kon. Iya. Oh lo. Las marhamu da paribada. Las mangihuk dot aek si tio-tio. Jadi songoni makka tulang. Nabuy di benak ka pau pinubustod dimon. Molotung na horang sikok pede tong rajai. Makorang ya kana horang denggam may tujulan naron. Martanyang mamu tulang. Anggia tujulan nyari. Jupang akatikin na lehet. Boy ujagar sianopa tuwan nami. Nalaw pala sarama katulang. Tusong ni benaboy sidohonon nami. Las marhamu sidok buti mahami raja nami. Ruli do hamin nakiani do kapar jabar berhide juhud na tiyo. Dot ai si tiyo-tiyoi. Atong totong do hamin martangyang tu amat tanah martua de bata. Asa pitu guarniari 2 guarni bulan. Asa tung di dia pihamu salu nama cari. Di si mahamu dapotan jalahot nang totong diramot Tuhan. Atau ngamang borudang terbaik kami melohar hide hata. Atau tayang nami tu Tuhan ima nagabi di pasapo Tuhamu salu na. Ima parkelengon nami poparan yamang boru nami marga si majorang. Atau sasaat di solo masatu bote di 3 ras. Nunga sahat adat, nunga sahat uhum di pasat tamu Tuhami. Liling mahita mangulu, jalat hot manang horas-horas. Lasong oni mari hita salu na poporan robangan ni pamupus poparan ni opui. Tua so manipil, si majutak siahan putagaw. Sesuai do padohan yang buru terakiani. Dung si kopan do tataruhon amang buru toto yang ada persatok kinani. Patakokon na sila do tatutungan ni bagas atong. Asa mangarade hita ima dinalaho pasikopon ada do uhumi anon ditongan ni bagas na sida. Gabi mahoras. Atau songon imang boru nungwa huwa kami jalu hulupo kami salu na akka nauli na dengan na pinasa muna sama Tuhamu songon dia mang boru. Mulai tema raja nami roha dusmorhata tuhasatan nema raja mamata. Atau mulai tema songon ima dihamu pada nami. Nung atung sada roha nami uli nang dipi nami jalan nung takas sahat o uhum dohot adat sian hami namar hula-hula boru. Asa tinahum tio pinay tuha sahatan. Dapotos si tio pada nami las apehon tuha sahatan. Sada dua tolu. Horas. Bolahan amak. Segala girsang. Ananu kaskop. Raja nami, sian hula-hula nami, marga majutak, di pasat tami mapartikyanon, tuamu hula-hula nami, sagala dohok girsang. Asa itu guhami hula-hula nami, sagala dohok girsang tupo guni alaman nami. Baijo nahobar to si godang panamunomani. Dapaton naman lo. Tapodu sari. Tapodu. Ya, tidak. Maju kita selangkah.
si nami bay majogod lang liat asa liat akabar gabian liat akabar horasan tuari are mengutol jalon niya ka ginopar niya ka to dinameon dapat to naman. Gia sa padok na tua asa pirma na poki bal pasalongan pirma to timuna siswi saluhun natin galon nilai namin sa rumah tuon saya di pasu-pasu de batama di hamu jomu akapasalongan Matutu. sangoni mahatasya kami sekaligus mana boru hitan mahuma Iya, jadi terima kasih, Mak. Iya, jadi nak kinai memang angko masalah boros do makela maklum manusia mangko hasi malungunan. Malihat Jadi itu lah. angko hata-hata pasu-pasu boros ini urnami ma tonggor nasiam marado pon nasiam. Jadi Malihat, Raja nasod Nabi, dia malihat be itu lah. papuan nami nak kinai malas mahurniam. Oh, lo Iya, tulang jadi omarang surah wa atuk kinat emang udah. Bah, lebih. atau kamu boru nabi napung umunai boru Ido tutu dihita nasada pariban sipangit tubuh. Dison rodo kami diaka abang muna, bota muna nang salut kita namar pariban sipangit tubuh. Dison kini ngadong di papung kami satu lani gogo nami sian iya sinirohanami ima ringgi situasi arah otik dang pala sihataon godang dang pola si pujion. Molotuk songon ibe naboy di bek kami songon naturut berduka cita atas pajoni amat tanah martua debata di bapat tahun bahasa ilasma rohamuna songo padoni nama tua madonon nami
sigada sigadua urat ni podom. Nasara gabe dua boy mai benom muna gabe 36. Matutu. Jadi kami sabar dalat do di awat jaka tulangta molo tuk puhabian non basongoni ma di parjong nami mau lihat ma di hamu adik nami do ibu to nami. Songoni masak kami boru tulang. Iya, baru nami, baru siya Girsang. Ema himalo sunan uhur na siyam. Nabagal na uti piyay. Sunay malas ni uhur nami. Siyan duar ma kajuk-kujulan niya riyon. Siya jurgit na siyam ipasbasutuan ko makorja ni tangan na siyam. Asian duar. Kita na marsali na pariban kajuk-kujulan niya riyon. Tong-tong ibagas malas ni uhur. Sunay makanami, terima kasih. Terima kasih Pariban. Gajang dohonokku angya doa kasuri itokku. Talungu may nanguda. Sugar na puli pihami. Taringo ni pangalayanon. Sedang pungu kami siyan magagirsang alay siya panotor iutok kami no magagirsang. Alay, nataringo do kami. Di pa ben niya manguda na hinan. Tu parmasi ni baba. Ima na ipapungu mana. Isala ko lima ano oma. Ima on siyan kami sude las marohamuna omar siyan boruta doho anata pangaratoan. Inna bapa udok kinan tu oma. Ido na ingot tami akang dia do ito. Jadi sugar na otipe siya nami ima para ni opung tioban. So nga panguriban nami di parmoding ni amang uda nami on. Otik sa pujian mon. Otik sosya taon kulang lang pujian. Jadi tung diharora naman ma bere kamuna angya do kay tokku salu na do aka laiku ba ima songon saatnya ada ba tujulan narion pay masuk tataruhon amang udah non basa rapat matang yang mahita ba mau lihat ma jadi Mau lihat. Bendesa malobe musik na hida gambiri itopi pasir. Kita hasil untuk kajok kita. Kalau kita kayak putu ni hula-hula tak. Ya, Oma, makala rohanami ton pengliham ay masagala pakon girsang. Nalah Oma bain hiu putih. Sayang kiama putih uhurmu manadikon hanami jalah putih dalam niham mandapoton Tuhanmu. Ya, Oma makalah hiu putih nami dah. Saya jadi si bertonggo maham humbani keluarga si Majorang. Mau lihat itu lah, mau lihat itu lah. Horas, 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 horas. Ya, atur kama, bapak tua. Molope, sada ulos nami, sagala do Girsang, sotong marsiti yakita. Lunga tunglas rohanami tulang. Gabe ma, alay sidonon nami tuhamu, sa luhut na di hawa kabargalang nami. Molope sada silo pagadong luhut silo paudi, molope sogado pamuda potan, perhitian dia kapasu-pasu, luhut mahamu dapotan. Mau lihat itu lah. Mari teteh, ada ko, iya, tak siapa ma, perjolo pitu, godang. Perjolo hita baru alakon, hita alakon. Maju, kalau kita masuk lagi. Maju. Maju, kalau kita masuk lagi.
permisi nami. Lau pasato pasu-pasu mami. Bain godang nana bartu sih. Selama nabuhi hupato pahami tu panuturi ni ulota di pada tikyon. Roha para sidoli ngai dia ho. Roho zon. Jaloon. Kami asa sa padon na datua titimman natin o pa pinarkolang-kolang kupang rauna. Mola petupis di ulos na wapeo kami saya hafal madihamu kapasu-pasuna. Baritei permusin nami bain godang neho bartu palia pasu-pasu. Masuk. Baru masuk. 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 Iya, masuk. Masuk. Iya. Iya, horas. Horas. Songoni na buhay pato pahami. Lasma rohamo. Maridete, aladang lebehan makatay nakin. Ate, otol lang sa kupasata mi akabaradaton. Tuamo asa makatay hamis hotik. Barjolo mahulala siya nagiduli nami paparan si Lauraja. Gersak. Ya, terima kasih ma Bapak Tua. Jadi kita na girsang na adongi ijon sonai kedo naroh hati raja. Bisa kita pertama sahab, agiau perpudi. Makilawon mana dikon hita gandupan. Jadi na perlu bisa hali hanami okma marsahab ubani ham namboru. Naboru pigiam debe hanami. Oh naboru. Oh ngambil iya jadi ubani ham namboru. Iya. Bagi ham do nami ona buru. Oh iya, jadi malah suhur norma mani ham na buru. Sehat ham jolo ni arion AGB parjolo makelaon madopako tuan nebata.
jadi hanami tetap dohoma martonggo bani Tuhan ase tong homa ham ibere kesehatan ase bui homa kita pajupah ibani hari-hari naloroh tetap kita pajupah ibaga semalas ni urtene nabru alani kesehatan doham. Jadi sonage homa hubani nasiam lenami haganupan. Perlu be makela tene makela ay masani makela namion. Iya, jadi malah syukur makela. Iya, terlebih humani rodo humani hama Jakarta. Ibani songnon situasi ini pal-palai hamdo humani roh hajai malah syukur ando warma. Acok lubin nyarok kuma makela. Tambah sehat ni homa ni ham, ipasu-pasu tuan homa, ibani pasarian sonage homa, ibani lenami haganuban. Ya, jadi hanami totong nasiam, totong Girsang Tiga Raja, marpangindoan, ubani nasiam. Ya, jadi ya mungkin anggo namburu namion, dop ipuri-puri ni makela namion alani nasiam buatan iparatoan dotene ipangaratoan doa ganupan jadi harap uhur nami ase tetap tong malas uhur buila sehat-sehat naburu namion jadi nini uhur nami ubani nasiam ganupan le nami sonage pakon boto nami ase sering-sering manasiam mampen komunikasi ubani namburu ontene ase unang holikin songon maliali naburuon Mungkin tolu na siyam ay mapupus nilay namin do naburuon. Kolasada do naman na dayaw. Ang kedua nari mungkin kenal-kenal Prabowo naman. Alani Soeharto na ngadongbe. Kenal-kenal Prabowo naman. Jadi engko hatahon, ase hatahon sonaile, baha do tumak kanami Girsang tondong niham nahan Tiga Raja. Bahat dihana pelapeon. Ase hatahon sonaile kusonon. Ase hatahon nakin dihana pelapeon niku. Angkorado na siyam lae selama on hamulay saut makelaon huna buruon. Ro na siyam 20 hali hanami martona sa hali na siyam ro mungkin lebih banyak do Girsang Tiga Raja. Jadi sonon audang na mengajari le mungkin angko sikola gajangat do sikola na siyam. Unang magolo na siyam angko holan arta do sidarami hade-hade tosod dia mak. Jadi audang nama maksahon nasyam meningom marada turus dang. Tapi asa iboto nasyam so dia namar sikuta. Alani boy selama naon gasipi na si makelaon do na beruan tading itajung baringinon angko na manutupi adat ni makelaon ibagas pada tanda sida pasti holam mawak sinopi. Jadi angko mawak sinopi isukun isi dua ini kambuh ipatorang natakas. Doho warna ni kulit tupe, doho warna ni baju kupe ngai botoi. Tema dia mau kabarin nami. Pelaksana muna di bagasan Tikion. Dangadong dia pala si dohono nami. Hanya taringot sudah itu namion. Sadar roha muna. Dosuku muna na dulu, terutama tu akal itu muna. Beri kamu halu jauh ni akal itu muna selama ngulu ni layon. Bohado mengurus isiru tinggal hokamu di son. Adong do aka berek kuboru na luja tong mangurus akalayon do iwotokon. Jadi tinggal be kamu tu si. Jadi sonima tahun hatani situ tua ay nakipinang dapat lagi jeng hata dokun. So katani situ tua si dohono nami. Si titik mana si kopa golang-golang parahuna. Tu soni penakindaboy terbaik kami. So namang urupi tangan muna di bagas sa Tikion ba sayang dia ma di tapay Tuhan nakapasarian do ang ngolo di habu sude do. Sahat gabi sahat sa masul sa tubatian
Mga sahat di kaulaw nilay namin basa igiya marupani gabi jalah rosabu sudi akka pinoparnilay kon. Jadi Matutu ditangihon, dirohahon, yakka anggikon, akai wotokos selalu una yakka boda na pinasamu. Posor hamu katulang, marpangacu hamu, yakka horangan nami, marupok kamu selilingon. Di selani, holan hata mo natin na buhi pas kami, anggo di hata pangapuan, anope sahili mangapuan yakka raja nami. Gabi jala horas. Noang petulang, di siol ni rohanami, di pohol-pohol ni rajai, di pasu-pasu ni rajai, asa Roma kami marsoba tu kamu, langsung disim ape rajai, pasu-pasumu marhiti pohol-pohol, mu tu sima jujung nami, akatulang, bola tumpe, horat tangan marsoba, 10 jari-jari pas 10 sada sima jujung, dang sudah pudun, nang susako kami palia, dang sudah ada doum, tumpe pampen nami nasu sadia. Di jalan ni elek nami tulang, asa atur rumah perjongjong ni rajai, asa roh kami mendapoton, tulang nami segala, tulang nami kesana kapariwan nami saluna. Sila buti kami makaraja nami. Oh, gabi masalah horas. Asal langsung disida pehon nasida, pasu-pasu lo tanyang nasida marhite pol-pol na sima jujung nami. Di jalan ni marhite uning-uning kami, pataru maju kami, nalah homa dapoton raja ni tulang nami. Dapoton ma namaro nami.
kadani sopan nami merupakan kamu tulang nami ima segala girsang rama jalo mamu raja nami boka butuh so jebar tulang tak Iya, asara Pak Bacalo hita. Baru nami, baru segala, baru girisang, asa masa 70 asa jalon. roh kapariban Dia. jalo ucapan ni udah tahun Dia kahelaon, malmon. Helaon. roh kapariban ni olo jalo hamu Mula ucapan. saya dapat makan kadang pas. Oh, Iya, dot iya, isaban. las mangi ma Isaban tengok-tengok. oh lo las nyoma muse jabar di pariban nami buru ni girsang dok segala dok bere ni girsang olo Iya, jalo amuan baru. Baru girsang baru segala. ya kapariban nami Bere di girsang do bere segala. Kulami. Di nama kata itu nomor jalolo wado kageleng kami. Sialani hutan simani do na do tu panahatan. Ban hasahatan do padu mudo si tiona. Senario baru. Horas. Pung nami tulang nami bona tulang rajai girsang pasatami ma partikeno dihamu akapung doli Jo godang parang menomoni. Dapat terdamang. Iya. Uduk kita, uduk. Uduk kita. Uduk kita, mau uduk kita. Ya, tindak kita. Maju kita selangkah. Mau uduk kita salinai. Iya. Tindak kita. Maju kita selangkah. Mau uduk kita. Iya. Togu ita tulang ta do na tulang ta. Togu ita pung ta do pung boru do pung bawa. Togu ita. Togu ita. Togu tulang ta. Iya. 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 Oh, kembali ke tempat semula. Kembali ke tempat semula. Oh, iya. Pulang kita dengan rata. Horas. Na mga liya hula-hula nami bona tulang. Asa beda mang jo godang liati.
Gabe Bang Gabe. Naeng pasahaton kay putih mah hula-hula nami marga girsang. Alahasi malungu dona sida. Bai jogodang na gambiri topi pasir. Horas. Uhamu na malonami parmusik nabi. On hatani girsang doda, dakatani simat jorang. Au pe makatahon hatani girsang don. Naeng pasahato pasu-pasu mah hula-hulon. Bek kamu godang na godang pasu-pasu dapoton. Jadi saka aku bani na siyam, boru nami. Ang gusto, katapodas da sanaboy kepada kubani na siyam. Marsada ni Riyah mana siyam. Ay ma, bere-bere nami hagalup. Si tatangihon hatani tulang oh. Ulangkin, bena, parlobe, lao, leon, na siyam, ipudi, siyakaon. Misyang gohana mi tutong bona na siyam marsada ni Riyah man na siyam mars tukul-tukol ma na siyam. Oh. Saka kuhuban ni siyam ni dia do ke lenami ai sadanari sanina ni Leon. Tangihok kita sanina tulang ni kita marsahap. Leon ni dia do. Perjakarta, jaya, nahudulay. Oh, sonole. Anggo podak totong na siyam hanrakot besi. Ya, gati-gati na siyam ro hurakot besi lekku asimar si tetaw kita. Jadi pe memang termasuk hubani na siyam lang lamar si tetaw kita. Jadi masuk wajok kuatat marsya tetaw mengita lekku. Ro na siyam hurakot besi. Ang hurakot besi gisang dolo paribuan ni na siyam itur taruhan mahujabutan na siyam. Laing romahami suhu bolon laing manobba. Baijo godang sobay ase sobahami hula-hula nami marga bisa. Dapoton na malo nami.
Girsang Soba Jalon Asyam Songoni dohok boru ni Girsang Soni dohot aek si tio Ados roha nami dok marga Girsak kula hula nami bona tulang Adok katani nama tua nama dok di nahuai tiol ibaik kepanuhatan Basi tio dapotok kuasatan nih dapotan nama lemi Ada dua telu Horas Siguriton ni Bapak nami nong perjolo Diakat keluarga nong sipul mangan. Ya Bapak Itarik nami on mapiring. nawarguar pardamian si Majorang Opu Ines Doli tinibuhon ni Opu boru nami en boru Simanjuntak tubuh ma Bapak nami on di tanggal 8 Februari 1956 di tahun 1975 marha sohotam madamangon tu ina nami nahinan ha boru sagala di basa-basa hot de batama tu rumah tangga ni amanamion tolu anak bawa dohot opat boru di 10 Desember 1914 Ola nido di lewat Tuhan umur di inanami nong perjuloy. Marhaso tama mo sa Bapak namion di tahun 1910 ima tu inang nami ka Boru Girsang na magkabaluhon Bapak namion. Hamin na tinarikon na ima anak siya kangan, awas hadiri mah, na mangalap buru ni Rajay, buru Simanjuntak, siyan huta pasur na pitu, tarutung. Di basa-basa hotuhat do dihami, sada dana buru. Ya anak si P2, na mangalap buru ni Rajay, buru tapu bolon, siyan huta perdagangan. Di basa-basa hotuat do diang ginamit. Sada bawa dohot 2 boru. Di anak si Petolu na mangalap boru ni Rajay boru tapu bolon sian huta kapungpon. Di basa-basa hotuat do tuang ginami sada bawa sada boru. Boru siak kangan marhamuliam matu anak ni amang boru nami. Marga Pasaribu di basa tua do dinasida sada bawa dohot opat boru dohot 2 pahopu boru sipa 2 marhamuliam ma tu anak ni amang boru nani marga Siti Daun di basa tua do dinasida sada anak bawa dohot sada boru ya boru sipa tolu marhamulian mah tu anak ni amang boru nami Tionghoa dangadong dope dinasida ridang gomos pangidon nami dihamu tangyang muna sude uduran ni tulang opung nami songoni ng hula-hula nami asa dibo kamu di bagasan tangyang muna ya boru si Paubaton marhamulian mah tu anak ni amang boru nami marga purba di basa-basa hotua do dinasida 2 anak bawa. Ia di pernguluan ni amanamion di tahun 2010 sia. Songgok do persahitot tu patangna. Jala dinggat do di bawah kami marsada tahido kami Paubaton tu rumah sakit. Di jalo kami do basa-basa ni Tuhan ditiki hipas do Bapak namion di bulan Agustus. Jalaboy do pe manguduti ulon na saha tu tahun 2024. Topek di bulan Februari 2025 marumah sakit ma Bapak namion muse saha tu bulan walu
bolak-balik Bapak namion rumah sakit merubah jalan. Sahak tu tanggal 12 Agustus disima di alap Tuhan perdenggan basai di bana di Pasidung Ari-Arina di tanggal 12 bulan Agustus 2025 jam 10.30. Torot ni marumur amanaton ono pulusia tahun onom bulan 70 tahun kurang 1 tahun. Torot ni pinoperna pahopu sian anak onom, pahopu sian boru sia nono na 2 pungu masude pinoperna anak pahopu songoni dohot hela 30 halak. Songoni songo siguritan ni Bapak namion na boy di patol hasami. Di Tikopi amang luluan molo adong akan nasala nahurang pabenan ni Bapak namion marpangido kami. Kami namangido aju di saluhut pabenan ni Bapak namion ditikki di hanguluan na. Ditikyope radido kami mangado bihamu molo adong hutang piutang ni Bapak namion radido kami mangadopi. Songonima siguriton ni Bapak namion nabuhi si jahon nami horas madi hita saluhut na mauliate. Jongjong Royjon ay mahasoman na siyam sa gereja. Omma hanami nabuy hadir. Alani ito na siyam do hari kerja. Jadi ninur nami unang pala mapakurangi sangat na siyam ibani haroron namion. Jadi nasongon hata nami gani parjunggolo ni orang tuon sabar manasyam hanami pe dihuk do berduka cita ibani parjunggolo ni orang tua tahun. Jadi nasongon hata humben nami terlebih humbani gereja GPS Martubung khusus sektor obat. Alana sa sektor dohita anggo pudah nami ondasa. Nasyam Pak Jessica sekeluarga anggoy nonoy hanami nasyam boru. Jadi anggoy behorja sonon AGP posisi diri boru. Ya perlu dotong ge italihon utong di isaninani paribandiri. Jadi ase unang koli ipudi ni orang tahun adong na orang lebih. Jadi anggo iba ni nama sasonon biasa langsung on manori anak boru. Anggo anak boru halobe do itori yenges. Tapi anggo iba ni horja sonon hapudi ipudi ni horja ni orang tua tahun do holi inilai hasoman. Sona hado parjenges ni. Jadi John ni Nurnami AGP boru tene mangpal papak kurangi ay bodo mengambil peran. Ay mahata nami keluarga besar STM Kasih mengucapkan turut berduka cita sepeninggalnya orang tua yang kita kasihi. Harapan dan doa semua teman-teman kita yang ada di STM, semoga keluarga diberikan kekuatan, kesabaran, dan sesuai dengan ADRT STM Kasih, nanti pada saat penghiburan lah nanti ADRT itu dijalankan. Memang saya sendiri yang datang, tapi doanya semua dari STM teman-teman kita mengharapkan keluarga Lae, keluarga Boto diberi kekuatan menghadapi kondisi seperti sekarang ini. Jadi itulah harapan dari STM Kasih. Sekian, terima kasih. Hata poda hata pasu-pasu na doma ipatas na siyam apon nami martongah ni jabu. Ay matongon. Habang maaduk atas ni pinggan pasu. Horas sayur matua mahita ganup, saya Tuhan tama nama masu-masu. Ay matongon terima lai kasih. situa. Masu Tuhan mahamu musib mula tu bagas munabe.
mulai ate ma songni ma hata hamulaton nami. Ya, Omo Jabar hu kuria ke KPS nan kriya martubung. Aku ma perjabaran hubani dongan sa STM ni angginami, dongan sa STM dihamu hula-hula nami, hula-hula pangulian namar hamaranggi simorakir girsang. Sa mapanggoran nami, dihamu sima itu nami, hula-hula persiat pangulian nakon nami, nabarjolo sima jutak, napadua honta pubulun, napatolu honta pubulun, napapaton pintu batu, napalima pasaribu, napaonopo si marmata, sa pardalam mahamu akka raja ni ula-ula sima itu nami. Soalnya tubuh kami, raja ni ula-ula nami tubuh guna laman nami, baik kodang pono-pono nai, napoton namalo nami. Asa marmula horas marmula gabe. Si raja ni anak kon namion. Baik damang ma. Las doh ma kon lihat. Dihamu
barbu epir. Pita-pita nami don tua mata nomor tua de bata. Asang gia nian. Songon di dot nina tua-tua. Pirim matong harato pining. Tonggi matong harato tubu. Matututula. Oras to di madingin. Di hamuna pargelengon nami. Pir to di muna. Tuk songonipe na hubuak kami. Boras sipir ni todi. Tuhatama napasi kopon sa luhukna di hamuna pargelengon nami. Gabe tulang. Jadi binasa. Rong dubok kami molo di luat nami ulos. Si toro Prabu ulos nagajang. Pita-pita nami don. Dalan nami don. Asang gia tujulan nerion. Magajang umur ni abang baru nami on. Asa gumajang ama umur ni akapino parna na poso. Molo ulos ya kami. Songon pangidua muna 5. Radi mahami disi. Kuno mahami lahu pasahaton ulos herbang. Laos mamasu-masu si raja ni abang baru nami. Baik kamu mah godang naho bartusi. Di ulang sarmatuan yang gurnami. Rodo hami. Imesin ulang-ulang na poso. Abu bulun. Adong nakin di atami. Songon boras ibur. Boras pir. Papir magpoki. Bagbal pasolongan. Pir matodi muna. Saya luju makapasamotan. Matuto raja nami. Taringot tuarit nami. Ima pasawat matuan ini yang gurnami on. Di mamaulus na buhay tami ang guru. Gabe tulang. Na yang pasatu ulo sumahami. Tu pinopar ni amang buru sa rumatuon. Bayan namang usina nomor tusi.
pengalamanmu. Gabe tulang. Marhite parsaru matuon ni amang boru nami apala ditikyon. Amang baru nak kaning huwag kami do sekat ni eme na marludu boras pir. Dalan nami madapotok kamu. Hata ni na tua-tua na mardok. Pirma poki bahul-bahul pecalongan. Asa pirma tong kato dibu. Raja ni pamuruan nami. Amat tadi batatong namang gogi pasok-pasok. Amang baru. Bolotung sosadia benak kaning boras pir na woy tarhuti. Akka panyaran madapotok kamu. Asa do dabo sondo sekue-tue asa si titik basang pa golang-golang pangarahu na. Otik sosadia. Na woy hupasatami boras pir dalan nami madapotok kamu. Amat tadi batatong yang go namang gogi pasu-pasuna. Marhitei amang boru. Anong do huwag kami. Sikap niada tisian ulos herbang. Gudang na amang boru. Alana. Kesan do tuhamion 5 lebar. Amat tadi batamat tong namang ulo si kamu ate. Jadi sa dohoron nami sondo si tua-tua. Gajangat tong aik di bordar. Tiyo aik di sumur. Asa si gajang umur mahamu peparan niya amang borkon. Jalas si torop peparan. Asa patik hujur. Di dolo di tapian. Tumpi dia hamut tong mangalaka. Peparannya kamang burku. Kusima tong dapota persaulian. Jadi ope. Asahu pasatami ulusona te amang boru ate. Gabe tulang. Jadi amang permusi. Ala pasaha ada mahami. Tuaka. Peparannya amang boru namyo. Baik namang loguna sen arbab. Arbab. Pirma pok di bahu-bahu pasalongan. Saya pirma to di muna dujur dalam pangomon. Alani akka di hamu salun na keluarga na hudapot kami di ingananon. Asang padohan nama tua ma gajang tiang di rumah, gajang amba tiang di sopo. Nunga gajang ngubur ni amang boron. Pagidon namin tayang namin to materwata. Sa gajang ngubur na kanoposo. Atay atapora. Wahai ta. Roba na kami raja nami. Nalahomar soba to edo pamu. Las disima. Ape hor rajai, pohon-pohon ni rajai. Anggiat marparbui mangerok tu siamu tu siap pirang akatang yang dok pasok-pasok muna itu lang. Jadi sa mga radi mamang tulang asa roh kami. Bolotung pe akat tulang. Holat jari-jari sa pudu. Pasa pudu saya si majujung nabu terpato pahami. Dalam nami marsob mardopok kamu. Dirok nama tua. Nang sudat badan, nang sudat pudun. Nang sosako gabi balia. Nang sudat ada do uhum. Tupai papen nami na susadia. Las marhamak ke raja nami. Asa atur maparcong-cong di rajai. Asa roh kami mardopok kamu. Soalnya bagian nami raja nami. Buron, sada mamusong dari naik, kurang 2 musong dari pak. Gabe tulang gabe. Asa saat masulu tidak pun di ras, tohomai di bulan bulan. Nah asa apa nami tuhamu, ang burun nami marasinaga, sama tu pengabian, sama tu perosan, tong mai di pasu-pasu Tuhan. Matut. Dokter maham yang burung, mulai mak. Potok kamu, asa di pohol-pohol munai, marhide pohol-pohol munai, guhiamu matutu jaka tanyang muna dot paso-paso muna di habis aluna. Asa mangaradi mamu tulang, asa roh kami manda kotor rajai.
Nami raja ni hula-hula, raja si majutak tapubulon nang diak kapariban nami. Songot ada di sopan nami kerajaan nami di sana do kuat pahami perjabar juhud na gabe si parsoli honon raja. Bortong sonop ya kerajaan nami na buh patu pahami. Las marah mo kerajaan nami nang namang ulah kulit tami manong tuis. Martayang mama kerajaan nami tujulan neron boy ujagar senop patu nami mardopo kamu. Yang mau pasat tami di tulang nami si maju nami raja si majutak do di pariban nami buru si majutak sudi. Mangiuk madot aek si tio. Nama musi perjabar de rajai tapulun. Dot aek si tio. Nang di pariban nami. Ngai di sibija parmuda dak kawariban. Oh lo. Di bulan nami tapulun tong. Sahak matong di pariban nami buru tapulun. Dot aek si tio. Usia kami. Siduk boti kami si raja nemang buru. Sada mahatani raja saluhna. Atong dus marohata raja nami. Anggo kami ne siol lebih rohan nami rapi tadi son. Ale menurut tapa ujung pe panotoraton dus marohata tak raja nami. Pasat kami ma raja mau meminta hasil. Jadi apa pada nami? Kita humur tio binai panautuhatan. Baik damang ma godak si tio las badung ma tu hasahatan. Noeng pe sahak masyaraon dihamu buru nami. Boru sia bolonan. Boru jabu. Sima tuani boru. Bere. Ibere. Ito guhami parboruan nami. Mulai siap boru sia bolonan. Boru jabu. Boru. Dohot sima tuani boru. Dohot bere ibebere. Baik jogot dangna. Godang sito guna huduli ase ito guhami parboruan namion tupo guni alaman nami. Boru na siyam. Do si matua ni boru. Hanay makatahot tulang, do na siyam na turang. Anggo adope, ibagas parhorja nami, parsaha nami, palaka nami ibagas sa daryon. Buwan na siyam hanami, ibagas tongkol na siyam, ase hanok kulubin nyari homani. Boy homarodiar na parhorja nami, makorjahon malas ni hanok kulubin nyari. Jadi ijon, adong otik ipapunguhan nami. O tulang, do na siyam na turang lang tupakon. O matadana, hita na sada pangahapan, ibagas parujung ngolu ni orang tua tahun. Jadi sok kata nama tua tahun nami, si titit si kopa golang-golang pangarahuna. Otik so sadia na boy papunguhan nami. Boru bere do si matua ni boru. Saya tuhat tama nama na bayi pasu-pasuna. Matutu. Kami rodo, songon si matua ni boru. Imasian marga pasaribu, apalagi bagas satikyon.
Ima di partikianon di parlaon ina tuatot tulangon. Basyang giyak matutu markite ulot to di bagas sadarion. Ba jupa ma akalan na telui dapok makna tacalahan. Sayang giyak matutu tibu terabul saluhutna di hamuna akahula-hula nami saluhutna karajay si majorang tujulan yarion. Saya Roma kena sangap tujulan yaro na kena jangar na siya tuhani. Ima si ron nami tu hamuna rajai tuhamuna rajai si majorang. Jadi masih dohon nami siya si matuan ni boru di pala di bagas atikyon. Jadi di son tungpi adong non ibo kami sotik songon siluan nami songon namang rupiah pala di bagas atau ulota di bagas atikyon. Aba tung sasadia pe las maruhan ya kerajai macalo songon mangurupi ka ulota di bagas atikyon. Songon ni kami ya ketulang raja nami alat haton timah haton kata istaban di pasatay ma tua bang nami. Tua Mang Muda. Na berduka cita sebanyak-banyaknya. Ison adong do dipatupahami songot tambahan ni karang bunga. Sayang giyak matuan tangyapok kamu hami tujulan narion. Asa dapot papagada lomak kami tuari-ari na mangihut. Tungoti pe dangpola hataon gudang dangpola pujion. Sungondima mauliate. Mauliate. Dongan ni donga sahuta ni lai Siti Daun manang arisa Siti Daun. Punguan Siti Daun Medan Utara. Melihat mak, Horas Majalah Gabe. Sonari kami mengucapkan turut berduka cita yang sebesar-besarnya tu amang ni Bapak Cintua Jessica dot inang Bursinaga. Kami sian penguan Medan, sektor Medan Utara, Setindaun, mengucapkan rasa duka sedalam-dalamnya atas berpulangnya orang tua kami. Jadi, alana adong anggaran nami anon son dibain nami patu pahami. Jadi, songonima hata sianau, mulia tema. Terima kasih. Pas Kujai. Ya. Terus napatu hadiah nak kiperjolo medoko kata nak dengan ilanjuti matu. Roma hami tu jolo di ula-ula nami. Marsopa asabain majo. Mangaliat no? Songonop mabain amang baru mute. Ase simple. Ya.
Ditik kina mangaliati manasiam, molo adong silua nasiam, isima padas nasiam. Mga lihat dita kan?
pasu-pasu na godang ido roha na sonang. Baik jo godang pasu-pasu, ase pasu-pasu kami geleng na milos saluhu na doot ibeber. Adok kata ni nama tua nama dok tinahwai tio ibai kepanuhatan. Nunga do suku nami do perburuan nami. Baik masih tio padu menguasatan na. Dapoton nama lo nami. Ada dua gol oras. Jongjok kami sodong asahutani na tuan. Doho STM, doho parhubes ama ina doho naposo, doho pemerintah setempat. Nah yang mangalia mahami di bagasa tikyon asilia dihami jo inang nami nasaromation. Asebai jo amang godang liati. Dapoton amang nama lorang.
Kami madok sian na tua-tua nihu, uta nungatong kehilangan kami sada di keluarga. Naturut doa nami berduka cita, naturut doa nami si sada si taonon di bagas setekion di parlaoni bapat tahun. Pangiduan nami siad dong asahutani bapaon. Nakiningan idok hula-hula ta inangon ngatung kurang kesehatan na mangido hami gomos asedostro hamuna na pitu mangurus inangon. Na paduahon kami dong asahutamuna manang sian na tua-tua madok nung atunguli ulaut tadi bagas sasaderion doh bagak mardalat doh dengkan. Alai marpangidoak kami adong hatani nama tua nama dokon anggo ulau si songonon ibu dini ulau do tarida habagakan na doh hazengesan. Anggo hami madok dos sukumuna dos tahimuna nalau pature-turehon nalau manipuli ulaun ni bapat tahun tu tangan ni siamun ni Tuhan. Asetaruli hamu di kapas-pasu di jauh tuhata jala ija itai tuhata ima bapat tahun tuinganan saliling ni lileng na. Parjolo kami sian STM minta maaf dihahurangan nami na kemakobason si hobasono diulot tadi bagas sadarion. Dang tois nami anggia dang ligang ni rohanami na makobason si hobason. Naida petolak ni gugu nami naida pe parbinotan nami na makobason ulot tadi bagas sadarion. Marsi tangnya kita di bagasan ulau ni asehanok kujulun nyari dapot di hita dos ni roha dapot dohot pasu-pasu nagodangi salinai hudokon parjolo kami minta maaf dina hurang kami STM makubasi si hobasoni molo adong nomor lebih hurang marsi maklum mahita di bagasan tikyon. Sokoni masih kami STM mau lihat mah. Jadi di son adong do angkara dasar ni STM anggoon kita do nama bain kita do nama notuhon otik manang godang agiat tanok kujolon nyari tong gimon tu gula asin tu sirabe muna ase dohonin nama tua masih dohoron nami titim menatino pagolak anggo pangarahupna. Otik manang godang siad dos rendohata angkara dasar ni estemi saya tu hatama nama gohi pasu-pasuna. Pemerintah desa au nami wakili sebagai pemerintah setempat manang pe kepala dusun. Nama dok kami turut berduka cita sedalam-dalamnya ima diperlauni amang na tahaholongon sayang giat ma di jalo Tuhan dewata di tangan siamunna. Ima tutu. Namang ihut di hamu aka lek kudu aka peribakku sesuai dohot pakatayota jala pangiduan muna dison ipatupahami do akta kematian ni naturas tahun suang songoni sekalian dohot kartu keluarga ni inang tahun. Jadi pangidu roha seroma hamu sa alak majalo ase ipasatami akta kematian songoni ma. Kutipan akta kematian telah meninggal dunia seorang yang bernama Pardamian Simajorang, lahir di Kebun Sebabi. Hira songoni mah foto coba
Oke bang. Anggiat masih pasar dami kami marhita kasih usiu nami. Patara maju kami marhita uning-uning kami asabor hatami pada boton. Na tuwa nami na toras nami selona. Dapotom ma nami.
torok maribur dia kapahupuni na tuan nong pahorasonon. Di selani memang jo gudak kusipi asa marhusip yaka pahupuni na tuan namion. Dapat toma nama lo nami. ngasih kok mardala saluhu na las rohanami di padenami nunga tung loja hamu anggia matutu di haloja munai jupang akka silas neroha tujulan nyari di selani di hatani tadok nabi nasa nami asa pasa mahata molate nami to mata nomor 2 de mata asa tutuk ma padenami panortorata di bagasa sadarion songoni.
Bebe diam nak. Senanglah Bapak. Udah? Masih ada nggak? Del. Ahudo ayundo tangalua ninna Tuhan Yesus nama ngurugot na pasya diawang di pemahating bala jala ang mati bebana ko di sarili ni Lord. Di Kungon na Magabot Niloka, keluarga besar Sinagdora di Bagasan Kapitiano, hata nilibata, ako patulusot ko at taro sa tapat, manahumon mga taon dengan masa pagkinaling, kaswati Johannes Pintus sa Pusan, ayat 25 sa Loma 25. Dungi inna Yesus mamandok ibadah. Ahudo hayem do tangalua. Dan mengurudo na persediaan ibadah. Di hati Indonesia itu menjawab Yesus adalah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepadaku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati.
Ikusan tutupi kata bahwa yang dia adalah menjadi momok yang bukan pada setiap manusia. Orang memberi hal-hal di dalam ini orang beli. Lagi nama ini. Nama ini dan tinggal pagi. Nama ini lain diulangi percobaan ikon yang menjadi hadiah. Ikon ini matahari pada kita mereka. Aku hadir berpanduan dengan Tuhan Yesus dan mengurus raporsia dalam hati kita. Di bawah pemeliharaan kaya kaya matahari kita dan mengurus raporsia dalam hati kita. Dan corona dan kemudian serta berdialog ujung di mulut dan kemudian serta berdialog berujung di pergerakan dong berlibat mengenai si pasangan yang dimakan kita dan pasal-pasal yang baru menuntut berdialog kepada kita nama mulut lapor siaga hati mane ibarat atau lain bahwa menghidangkan panggilan saja hati kepada lo di pelabuhan ini para beliau di pinggir salju yang berdoktor dan di mereka masyarakat kita di sini dalam seluruh namun bentuk masalah mereka juga. Alai bagi kita dari luar ini, kita boleh bersyukur senang. Nah, kita ini Tuhan tak kita berkuasa.
Saleh. Dah, maju. Itu dia di. Oh, rendah betul le. Oke. 6 orang aja ya, 6 orang biar pas. Pelan-pelan aja. Santai. Oh, lagi baik sore nanti. Boy, pelan-pelan. Orang udah nama gue di situ. Kon, mungkin na tertentu do macam ni. Siapa orang, Mak? Siapa orang lagi. Guru namin, mewakili berusia bulanan. Iya. Tunggu berusia bulanan. Na mewakili berusia bulanan. Ini semua sudah berusia bulanan. Pas. Oke. Iya. Tersalvo mas ini. Nggak boleh langsung saudara sama. Tunggu dulu, bikin relnya ya. Kakak siya no, patong turel ne, o terang nangit. Oke. 1, 2, pelan. Ya. Terus dong. Ya. Oke, sorong pelan. Terus. Ya. Kenapa nama saya bilang kamu terus? Langsung. Jadi mau main lagi. Kadas. Resi. Utung do, sai Kristus do ngoluku lau mate utung do. Sai Kristus do ngoluku lau mate utung do. Tusi do lau rohaku, tusi masih holdo. Tusi do lau rohaku, tusi masih holdo. Lasi tutu rohaku manopo Yesus ki. Lasi tutu rohaku manopo Yesus ki. Di lambung itu haku saya mian tobiki. Di lambung itu haku saya mian tobiki. Syaitan do paramulan dagingmu jangan mulak may gabetan. Alay Tuhan debata na manok paho. Do Tuhan Yesus Kristus na paulok ko siya dosa. Do to di parbadia na magjoho Tuhan uluan na surasuda. Ima na mga ramoti orbu ni bakem pay maro ari parpudi. Ay natuat matuhani siyan banugijang mardongan surak-surak. Marsuara marajani suru-suruan tarbegi ma saruda ni dibata. Dungi hehe ma jumulu akang nomate di bagasan ni Kristus. Sano'y maliit di aturan. Tanay niya Julian baru dilempar buka. Ya. Ya, iya. Nanti masukin ya. Dengan jalan ya. Oke. Ayo lanjut siapa lagi? Ya. Ayo. Coba anak naik permen naik. Kalau pilih mendadak. Langsung bergeser. Udah dia. Sini deh. Ya. Udah deh, sini deh. Sini dia. Habiskan, udah habiskan. Semua habiskan. Enggak boleh yang belum habiskan. Nah,
Jangan sikit-sikit semuanya. Masukin ke dalam semuanya. Masukin semua ke dalam. Dek, udah. Kan udah kan? Tadi dia cuma sedikit aja. Udah. Sonang mamudong ho na martuai na maradian sian ulaw. Sonang mamudong ho na martuai na maradian sian ulaw ni. Siniruhan Tuhan ka Diyos Kristus. Kulong na siya di bata, dohot pason sa di parda dia mana madongan hingga sa doon sa todo sa lili kini diri. Amen. Dapat mama. Mama 12 asik.